Hallelujah, me tus Tswv, ua koj tsaug lub sij hawm ntawm no yuav muab koj txoj lus rau koj cov tub cov ntxhais nyob xov tooj cua nyob rau Zoom. Lub sij hawm thov caw koj tus Ntsuj Plig dawb huv nyob yus lub siab txhua los hais tias tuaj kom yog koj li, es yuav pab tau lawv txhua leej txhua tus kom los tau rau teb chaws kuv tus Tswv. Yog tseg koj li tawm me qhov ncauj los kom muab hlawv koj cia txoj koob thiab tus hlub koj tsaug. Thaum pib txog thaum xaus muab tso ntawm Tswv Yexus koj lub npe thov, Amen. Ok, lub sij hawm ntawm no yog lub sij hawm ntawm no kuv coj peb los kawm txog qhov uas peb ua yuam kev thiab qhov uas peb tsis muaj peev xwm hais rau peb cov ntseeg. Peb cov xib hwb, yus tsoom Hmoob yog twb ntseeg Vajtswv los tau ntev xyoo lawm, tab sis mas peb sawv daws tsis poj niam txiv neej li, yeej tsis muaj neeg muaj cuab kav hais qhov tseeb pub rau sawv daws. Es lub taub hau lus hnub no mas yog qhia qhov tseeb tseeb es kom peb paub na, cev nqaij daim tawv peb paub na sab ntsuj plig, es peb thiaj ua tau Vajtswv tes hauj lwm na. Txhua yam peb ua yog ua lub taub hau lus peb kawm hmo no mas hais tias qhia qhov tseeb, qhia qhov tseeb no na. Yog vim li cas ho tias qhia qhov tseeb? Rau qhov tias txhua yam peb ua, peb qhia Vajtswv txoj lus, cov xib hwb uas twb qhia Vajtswv txoj lus los ntev ntev los lawm, peb kuj ua lawv sawv daws tsaug, tab sis mas vim lawv yeej tsis kam qhia qhov tseeb pub rau sawv daws. Ntseeg tau hais tias ib yam lawv tsis kam qhia ntawd yog qhov uas lawv tsis muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig nyob lawv lub siab tiag tiag, ces lawv tsis muaj txoj kev ntseeg tseeb, ces lawv kawm tau no noob neej li cas lawv qhia li ntawd xwb. Lawv tsis muaj qhov kawm los ntawm Vajtswv tus Ntsuj Plig, lawv thiaj tsis paub qhia qhov tseeb rau peb Hmoob. Yog li mas Hmoob txawm yog ntseeg Vajtswv los tseem raug txom nyem, tseem raug sib cais, tseem raug tawg pab tawg pawg, sib koom tsis tau, tseem ceeb heev li. Qhov no yog qhov uas tsis muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig nyob ntawm sab ntsuj plig. Mas peb muaj nqaij tawv xwb, peb tsis muaj ntsuj plig tes dej tes num, peb muaj nqaij tawv tes num xwb ces peb yeej ua tsis tau thiab. Vajtswv txoj lus tias yog koj tsis muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig ces yeej ua tsis tau yam dab tsi li. Mas qhov no muaj tseeb na. Mas kuv tham coj peb mus tham muaj peb plaub lub ntsiab lus tseeb tseeb na, qhov uas peb tsis kam ua thiab qhov uas peb tsis dim, yam uas peb ua thiab kom peb dim na, es kom peb yog ib co me nyuam tseeb rau ntawm Vajtswv ntawm sab ntsuj plig, ib co ntseeg tseeb rau ntawm txoj kev ntseeg peb tus Tswv Yexus Khetos na. Es peb nyeem ua ke, kuv muab Vajtswv txoj lus no txhawb peb lub siab kom peb paub. Yog peb mus saib nyob rau npe ntawv Mathais tshooj 7 nqe 15 na, nws yuav hais li no: Nej yuav tsum ceev faj cov cev lus cuav thaum lawv tuaj cuag nej, lawv ua txuj ua li lawv yog cov yaj, tiam sis lawv lub siab phem ib yam li hma. Vim li cas ho muaj qhov hais tias thaum lawv tuaj cuag yus lawv tias, o, peb yog cov yaj, txhais tau tias peb yog cov ntseeg na, tab sis thaum koj mam paub lawv, paub qhov tseeb tuaj ces lawv ho yog tus hma, txhais tau tias lawv twb tsis yog ntseeg Vajtswv lawm. Es qhov txawv txav ntawm qhov uas cev lus cuav na thiab qhov lus tseeb yog dab tsi no na? Yog lawv tsis muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig ces lawv tawm Vaj Lug Kub os. Puas yog? Nej xav zoo zoo na, lawv tawm Vaj Lug Kub los, lawv tsis mus rau Vaj Lug Kub qhov tseeb na, ces lawv twb yog cov cuav na, nej pom los? Tsis mus Vaj Lug Kub qhov tseeb li cas? Tsis ntseeg tias rau ntawm dej rau ntawm ntsuj plig hais lus txawv txawv hloov lub neej na, hlub Vajtswv kawg siab kawg ntsws kawg dag kawg zog kawg plab kawg plawv na, tsis muaj tej no nyob hauv na. Lawv yeej tias lawv ntseeg tiag, tab sis lawv tsis qhia raws txoj lus ne, ces lawv yog cov cuav lawm no na. Tus xib hwb twg qhia li no nws yog cov cuav na, nws tsis nyob Vajtswv txoj lus lawm no na. Vim li cas nws tsis nyob Vajtswv txoj lus? Ntawm sab plig nws tsis muaj, nws tsis ntseeg na. Puas yog? Ces thaum muaj zoo li no lawm no ces ua tsis tau Vajtswv tes hauj lwm qhov tseeb li os. Nco ntsoov na. Ces thaum zoo li no lawm ces tsa tes rau mob los mob tsis zoo, tsa tes ntiag dab dab tsis tawm na, kom nej paub os. Nws thiaj hais nqi nyob rau tshooj 7 nqi 20 tias, yog li ntawd nej yuav tsum paub cov xib fwb cuav los ntawm nws tes hauj lwm uas nws ua no na. Yog li ntawd nej yuav tsum paub tias ua li tus xib hwb no qhia Vajtswv txoj lus ne, nws puas muaj sab ntsuj plig tiag no. Yog tias tsis muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig tseg, leej twg li no yeej ua tsis tau Vajtswv tes hauj lwm na. Ua ntiaj teb tes hauj lwm xwb os. Nej pom los? Qhov no xav qhia tseeb tseeb kom nej paub, nej thiaj tsis yuam kev no na. Es kuv muab Vajtswv txoj lus los txhawb peb zog tag mas kuv mam los piav seb puas yog li ntawd. Nej mloog na, seb nej puas nkag siab no. Yog li ntawd peb mus saib ua ke nyob rau Lukas tshooj 6 na, nqe 44 thiab 45, nws hais li cas? Yog yus pom tsob txiv, yus yeej yuav paub hais tias tsob ntoo ntawd yog ntoo phem lossis tsob ntoo zoo, tsob ntoo phem lossis tsob ntoo zoo. Yus yeej tsis de txiv ncuav pias ntawm tsob ntoo pom ntshav, thiab tsis de txiv hmab ntawm tsob ntoo pom tshauv li. Txhais li cas? Yog thaum peb paub hais tias cov lus uas tus xib hwb ntawd hais na, tsis nyob Vajtswv txoj lus thiab nws hais nws txoj kev txawj kev ntse xwb, tsis muaj ib qho nqi txog Vajtswv txoj lus, ces peb twb paub tias qhov no yog ntiaj teb lawm, yog cuav lawm no na. Qhov ntawd txhais li cas? Hais tias o tsis muaj ntsuj plig, tus ntsuj plig yus muaj lawm ces yeej yog tus ntawd xwb, tsis muaj lwm tus ntsuj plig ces peb yuav tsum paub tias qhov no yog cuav lawm no. Rau qhov Vajtswv txoj lus yeej tias Vajtswv tus ntsuj plig no, tus muab rau koj thiab kuv peb lub siab. Nyob rau Kalatias tshooj 4 nqe 6 tias kuv muab kuv tus tub tus ntsuj plig tso rau nej lub siab, nej thiaj quaj hu kuv tias Apas, txhais tias txiv no ne. Yog ib tug xib hwb twg nws tsis ntseeg tias muaj Vajtswv tus ntsuj plig ces nws twb tsis yog lawm na, twb yog tus cuav lawm. Nws twb yog, no, tsis yog tsob txiv ncuav pias lawm, tab sis nws yog tsob pom tshauv thiab tsob pom ntshav lawm. Peb twb pom nws tes hauj lwm tshwm lawm. Yog ua li cas peb yuav tsis paub? Peb tseem caum qhov ntawd thiab. Yog qhov peb tsis paub, peb pheej caum tau ze 100 xyoo no los cov qhov uas tsis ntseeg ntsuj plig ntawd, twb yog vim peb tsis muaj Vajtswv tus ntsuj plig tib yam nkaus. Ces peb tsis paub txog, peb twb tsis paub txog hauv txoj lus lawm na. Peb twb tsis cawm txoj lus na. Ces ib yam li peb mus kawm ntawv tom tsev kawm ntawv uas nais khu qhia ces peb tsuas mloog nais khu hais xwb, peb twb tsis muaj qhov yuav los mus xwv xam thiab ntsuam xyuas tias ua li qhov ntawd puas muaj tiag los tsis muaj, puas nyob txoj lus los tsis nyob, peb twb tsis paub tej no ne. Ces peb yuam kev tib yam nkaus. Yog li ntawd mas cov xib fwb uas cev Vajtswv txoj lus cuav no, lawv xub xub tshwm los, xub xub tshwm los qhia ze 100 xyoo no es hnub no koj thiab kuv peb los qhia, peb tsis qhia tias peb paub tseeb tseeb peb zoo zoo na, peb yog tswv ntuj peb tsis tau hais li ntawd. Tab sis peb hais tias yog tus muaj ntsuj plig thiaj qhia tau qhov tseeb no na. Nej puas tau nyeem dua Tswv Yexus txoj lus, Vajtswv txoj lus Tswv Yexus hais tias txhua txhua tus yog cov uas kuv ntej puav leej yog hma no. Cov uas tsis mus ntawm lub qhov rooj nkuag ces lawv yog hma no na. Yuav tsum mus lub qhov rooj nkuag mas thiaj yog yaj, thiaj yog tus Tswv yug cov yaj no. Es kom nej paub na, kom nej paub tej ntawd kom tseeb tseeb na. Yog peb tsis ua raws li txoj lus ces peb yog hma na, peb tsis yog cov tseeb, peb yog cov cuav na, nej puas to taub? Mas peb qhia Vajtswv txoj lus peb tsum mus raws txoj lus mas peb thiaj nkag ntawm lub qhov rooj nkuag tiag tiag, peb thiaj yog tus Tswv yug cov yaj ntawd no na. Peb thiaj yog cov cev qhov lus tseeb no na. Es peb txhob nce laj kab no, yog peb nce laj kab ces peb yog hma tib yam nkaus. Tej zaum kuv qhia hauv no yog muaj ib co tsis nyiam kuv, lawv yuav tsis nyiam kuv. Vim li cas lawv tsis nyiam? Rau qhov kuv qhia tseeb ne. Kuv qhia tseeb rau hauv no ces lawv yog cov tsis tseeb ces tus uas tsis tseeb ntawd lawv tsis nyiam kuv. Rau qhov hais tias qhov ntawd yog kuv qhia li ntawd ces yog lawv tsis los tawm tsam kuv, ces lawv qhov kev dag yuav tsis tshwm sim na. Ces lawv yuav tsum tawm tsam tus tseeb xwb li. Yog li mas peb cov xib hwb cev Vajtswv txoj lus twb ze 100 xyoo txij li teb chaws Nplog los mus na, tab sis mas peb tsis muaj ib tug kam qhia qhov tseeb li na. Nej yuav ntseeg kuv thiab tsis ntseeg los nyob ntawm nej os, tab sis kuv qhia tseeb tias tsis muaj leej twg qhia qhov tseeb kiag li. Rau qhov tias leej twg qhia qhov tseeb ces tus ntawd yog cov ntseeg ua ntej ntawd tus yeeb ncuab. Peb txoj kev ua neej los ib yam nkaus. Yog leej twg hlub nws haiv neeg, ces tus ntawd yog daim hom phiaj rau nws haiv neeg tua. Yog li no mas Hmoob nyob txog qhov twg thiaj li tsis muaj lub neej ua, thiaj nyob dai luag toj yug yaj qiv luag tais rau ntxhais, txhais tau tias tsis muaj ib qho av luaj ntiv tes yus tug. Nej pom los? Hais txog ntawm nqaij tawv na, qhov no kuv tham txog ntawm nqaij tawv xwb os. Nws tsis yog rau hauv Vaj Lug Kub tab sis kuv tsuas muab nple auj los nej thiaj to taub na. Yog ib tug tub Hmoob twg nws hlub nws haiv neeg tshaj plaws ces nws yuav rais los ua nws haiv neeg tus yeeb ncuab. Vim li cas nws haiv neeg yuav xaiv ua ib xeem neeg mas muaj ib tug thawj coj, ces nws muab cov thawj coj no los coob li coob ces yuav los sib txeeb tus thawj coj no ces yog tus neeg ntawd hais zoo kom hum sawv daws tag nrho ces cov thawj coj no tsis txaus siab lawv yuav los txeeb tus ntawd qhov tus neeg ntawd nws tes hauj lwm ua ces lawv tsuas muab tus ntawd tua pov tseg mas lawv thiaj los ua tau thawj coj ces Hmoob lub neej ces koj tua kuv kuv tua koj ces cov xeem sib ntaus sib tua ces ua lub neej puag teb chaws Suav los Nplog teb Thaib teb Amelikas teb txog hnub no. Hnub no puag tsim nyog peb hloov na, nqaij tawv na. Hnub no puag tsim nyog peb hloov lawm sab ntsuj plig na, es laus rau sab ntsuj plig na. Luag lub teb chaws Amelikas no yog lub teb chaws vam meej nyob ntiaj teb ntawm no, peb los txog no tsim nyog peb hloov ib yam li lawv na. Follow, caum qhov tseeb na, ntseeg qhov yog na. Lub teb chaws peb nyob ntawm no na, luag cov kev ntseeg ib pab tsis tawm tsam ib pab li na. Luag tsuas tias peb txawm ntseeg qhov twg los kav liam tab sis peb ntseeg tib tug Vajtswv na. Es peb sib hlub sib pab na, tab sis peb cov Hmoob mas tawm tsam heev. Qhia li xwb Vaj Pov qhia no mas neeg tsis nyiam na. Hmoob tsis nyiam na, kuv tsis hais txog Amelikas os thiab lwm haiv neeg os. Hmoob tsis nyiam mas Hmoob tawm tsam mas kuv yog Hmoob hom phiaj Hmoob ua phem ntag. Tab sis yog vim li cas kuv nyob tau 16 xyoo no, kuv tsis ntshai kev tuag na. Kuv qhia los kuv los qhia qhov tseeb na. Kuv tsis yuam leej twg na. Qhia qhov muaj nyob hauv Vajtswv txoj lus na. Tus twg yuav yuav ces yuav ces dim, tus twg tsis yuav ces nyob ntawm nws xwb na. Nej pom los? Mas cov los mloog kuv cov lus qhia Vajtswv txoj lus mas tus yuav hais li cas los muaj tab qhov ntawd kuv tsis tu siab rau nej na. Vim kuv yeej paub zoo zoo hais tias yog kuv los qhia qhov tseeb tseeb raws Vajtswv txoj lus ces kuv yuav yog daim hom phiaj los yog I might be the next target for you guys. Kuv yog daim hom phiaj rau nej rau yav tom ntej no ntag. Kuv paub tseeb tseeb vim qhov cov tub txawj ntxhais ntse uas kawm Vajtswv txoj lus mus siab tshaj plaws siab tshaj peb sawv daws huv si, lawv tsis kam los hais qhov no vim rau qhov lawv ntshai qhov no. Luag daim doctor degree los qhia, yog tsis qhia raws li cov niag coob ces hloov tsis tau los kav liam, tsis mus li lawv los tsis tau los kav tsheej no ces tsis muaj teeb meem. Yog qhia qhov tseeb tseeb tawm plaws los mus ces tus uas qhia qhov tseeb tseeb no ces yuav yog tus yeeb ncuab ntawm peb cov Hmoob, cov ntseeg, cov xib hwb ntag los, cov xab phas txhua txhua lub ntag, yog lawv tus yeeb ncuab. Vim tias koj qhia qhov tseeb ne, lawv twb tias tsis muaj ntsuj plig, koj hais tias muaj ntsuj plig, lawv tias txhob rau, lawv tias tsis muaj rau ntawm ntsuj plig dawb huv, koj tias muaj rau ntawm ntsuj plig dawb huv, lawv tias tsis muaj rau ntawm hluav taws, koj tias muaj rau ntawm hluav taws, ces koj yog lawv tus yeeb ncuab. Puas nkag siab? Tab sis kuv tsis khe qhov ntawd na. Txawm yog leej twg yuav muab kuv ua tus yeeb ncuab los kuv tsis ntshai, kuv tsis poob siab, tab sis kuv txaus siab hlo yuav qhia raws Vajtswv txoj lus pub rau kuv haiv neeg Hmoob uas kuv hlub. Nej pom los? Yog li peb mus saib ua ke nyob rau Yauhas tshooj 13 nqe 34 na. Nws hais li no: Kuv pub txoj kev cai tshiab rau nej, nej ib leeg yuav tsum hlub ib leeg. Kuv hlub nej li cas lawm nej yuav tsum hlub, nej yuav tsum hlub ib yam nkaus li ntawd. Nqe 35 nws tias, qhov uas nej sib hlub no yuav ua rau sawv daws paub hais tias nej yog kuv cov thwj tim. Tus hais cov lus ntawm no yog Tswv Yexus hais ntag. Es yog li no txoj kev cai tshiab no twb muab rau tsis muab rau xwb Vaj Pov ib leeg na, muab rau tag nrho txhua haiv neeg nyob lub ntiaj teb no. Tab sis peb Hmoob tsis coj na. Vim li cas peb Hmoob tsis coj? Kuv twb yog Hmoob thiab cas kuv hais li no? Rau qhov tias Peb sib txeeb los mus koj lub xab phas kuv lub xab phas mas xav kom kuv neeg coob mas kuv muaj noj muaj haus mas kuv muaj ntsej muaj muag mas kuv tau ntsej muag. Koj lub los koj xav li, kuv lub los kuv xav li, tus tod los xav li ces peb sib txeeb lawm. Ces koj thuam kuv, kuv thuam koj ces ob thuam thuam los ces ua plab los ua plaub ces sib ntaus sib tua ces muaj plaub muaj ntug lauj ne. Qhov no peb yuam kev na cov kwv tij na. Peb tsis muaj Vajtswv Tswv Yexus txoj kev cai tshiab nyob hauv peb lub siab hlo li peb thiaj ua li ntawd na. Niaj hnub sib thuam ntxhov quav niab hauv YouTube, niaj hnub sib thuam rau pem ub nram no, hnub tuaj hnub poob qaum teb qab teb, lub teb chaws twg los tib yam nkaus. Luag tej nom tej tswv twb tsis ua cas rau yus cov Hmoob los yus sib fooj yus mus rau nom rau tswv mas ib pab xav kom ib pab tuag mas ua lwj ua liam mus. Peb ua dab tsi tiag tiag mas? Peb ua dab tsi tiag tiag? Peb txoj kev ntseeg li cas tiag tiag? Ib yam li peb lub teb chaws Amelikas no yog lub teb chaws ua ib lub good model rau peb. Ntawm sab nqaij tawv los vam meej, ntawm sab ntsuj plig los vam meej, vim qhov luag sib tw los mus hais qhov tseeb, sib tw los qhia qhov yog, sib txhawb los rau qhov vam meej, sib txhawb rau qhov kom ciaj sia rau ntawm Vajtswv ntawm sab ntsuj plig, sib txhawb los rau sab nqaij tawv kom loj hlob sib hlub tiag tiag ib yam li Vajtswv txoj lus kuv nyeem tas no. Luag tsis muaj teeb meem na. Nej puas to taub? Hmoob mas yog leej twg los hais qhov tseeb qhov yog mas Hmoob muab tus ntawd ua ib daig hom phiaj cuab tua ntag. Yog li ntawd Hmoob thiaj tsis muaj cuab kav. Cov tub txawj ntxhais ntse uas kawm tiav siab siab los thiaj tsis muaj cuab kav los mus qhia txog qhov tseeb hlo li. Vim rau qhov lawv tsis xav los ua daim hom phiaj rau cov Hmoob uas tseem muab, koj xeem Yaj, xeem Vaj, xeem Thoj, xeem Hawj, xeem Tsab, xeem Lis, xeem Vwj, xeem Muas, nyias muaj ib tug nais mas sawv daws los mas sib txeeb los mus, mas koj hais koj kwv koj tij, kuv hais kuv kwv tij mas sib txeeb los mus, los ua tus thawj coj. Yog tav twg peb tseem zoo li no, kav tsij mus pem tej qab tsuas muaj ntoo tav tav ces kav tsij hom tseg na. Peb lub neej tsis txog txij twg. Hais txog sab nqaij tawv, hais txog sab ntsuj plig los peb yeej mus tsis txog Vajtswv lub teb chaws li. Vim rau qhov peb tsis ua raws txoj lus ne. Txoj lus yeej hais tias, Tswv Yexus hais tias, nws hais nyob rau Mathais, Malakaus, Lukas, Yauhas, nws yeej tias, nyob Yauhas tshooj 3 nqe 3, nqe 5 nqe 6 nws yeej hais tias, yog tsis yug dua tshiab yeej yuav tsis pom Vajtswv lub teb chaws li. Nqe 5 hais tias yog tsis yug los ntawm dej thiab ntawm Vajtswv tus Ntsuj Plig yuav mus tsis tau Vajtswv teb chaws li. Nqe 6 tias neeg yug yog neeg, ntsuj plig yog ntsuj plig. Ces peb twb tsis ua qhov no ne. Peb raus dej xwb ne. Nyob Mathais tshooj 3 nqe 17 tias raus dej yog tso kev txog kev txhaum tseg xwb. Tus uas lawv yog qab los nws muab peb raus ntawm tus Ntsuj Plig Dawb thiab hluav taws vim nws muaj hwj chim loj tshaj Yauhas, Yauhas twb tsis tsim nyog nqa nws txhais khau khiab no ne. Yog vim li cas peb ho tawm tej ntawm no lawm? Yog hais li kuv hais no ces Hmoob cov xib hwb uas lawv tsis hais ntsuj plig, uas lawv tsis nyob hauv Vajtswv txoj lus ces lawv tias kuv yuam kev. Txawm yog leej twg hais cas los kuv tsis tu siab na. Kuv yeej zoo siab yuav qhia tej no rau peb cov Hmoob. Txawm yog koj tsis qhia los kuv yuav qhia na. Nej pom los? Es nyob rau nqe 35 nws thiaj hais tias qhov uas nej ua, qhov uas nej sib hlub no yuav ua rau sawv daws paub hais tias nej yog kuv cov thwj tim. Thaum ntawd Tswv Yexus yuav mus ntuj ceeb tsheej, Tswv Yexus hais rau nws cov thwj tim thiab hais rau cov ntseeg sawv daws na, kom peb sib hlub no, tab sis hnub no peb puas sib hlub na? Koj yog khab nab no mas koj, khab nab A no mas koj tus tij laug nyob khab nab B lawm mas, koj muaj kev txom nyem mas koj khab nab B yeej tsis tuaj pab, koj tus tij laug tsis pab koj li no. Ua ntej yuav pab mas lawv tias koj tsum nyob peb cov policy hauv church no na. Policy hauv church yog koj ua koj xwb na, pawg ntseeg ua xwb na, tsis yog Vajtswv ua na. Ua cas muab tej no coj los txiav kwv txiav tij, txiav ua txheeb txiav ze na? Nej pom los? Qhov peb yuam kev yuam ua ntu zus li na cov kwv tij na. Es kom nej paub, yog peb tsis muaj li no kuv twb tsis hais na. Peb muaj li no lawm na, ces peb txoj kev mas peb xav tiag tiag tias muab txiav no kom nws ua tsis tau tes ces nws txom nyem ces nws thawj kiag peb ces nws tso plhuav nws qhov nws tsev ces yog koom peb ces peb pawg ntseeg coob zog peb muaj nyiaj ntau na. Xav li no xwb na. Nej yuav tsum, peb txhua tus koj kuv peb tsum paub tias txog txij kuv nrhiav, txog txij koj nrhiav, txog txij tus pem nrhiav tus nrad nrhiav, vim peb sawv daws yeej paub tseeb tias cov ua ntej los lawv tas lawm mus tsis txog qhov twg no na. Vim lawv tsis muaj lub zaim muag yuav pauv txoj kev ntseeg mus raws txoj lus lawm na. Es yog li kuv ib tug los kuv thiaj xum tawm mus nrhiav qhov tseeb na, tsis kuv tawm mus pw twj ywm na. Es kom to taub li ntawd. Es txhob niaj hnub nyob pheej pawg ntseeg qub hais cov qub lus xwb, twb tsis nrhiav qhov twg, twb tsis nyob Vajtswv txoj lus, peb puas yuav pab tau peb cev nqaij daim tawv ua neej nyob no mas? Tu kwv tu tij tu neej tu tsav tas li na. Yog li ces dab ntxwg nyoog zoo siab xwb. Nej pom los? Ces kuv coj peb mus ruam dab ntxwg nyoog zoo siab. Qhov no yog experience ntawm kuv, expertise ntawm kuv na. Nej pom los? Dab cai peb cai hais txog ntawm tsev neeg cai cov ntxhais, yog yuav txiv lawm los tuag tsis pub tham hauv tsev. Qhov no cai cov ntxhais. Cai cov tub yog muaj 10 tus tub ua 10 daim xwm kab lawm, leej txiv yeej tsis pub ib tug tub rov qab los koom tsev neeg, los koom mas ob daim xwm kab nyob tsis tau lub tsev thiab mas yuav phiv dab thiab. Qhov no yog dab cai peb ntawm tsev neeg. Ho dab cai peb ntawm cov kwv tij, yaj cuaj txig, yaj xya txig, yaj tsib txig, yog tib tug txiv koom peb, muaj peb tug niam xwb, los peb tug niam ntawd cov me nyuam yeej sib koom tsis tau thiab. Tus cuaj txig cov tuag tsis tau tus xya txig tsev, tus xya txig cov tuag tsis tau tus tsib txig tsev, tus tsib txig cov tuag tsis tau tus cuaj txig tsev. Qhov no yog dab cai peb tom thib peb kiag. Nej pom los? Tom thib plaub dab cai, cai ntawm peb cov xeem no. Koj yog xeem Yaj koj tsum muaj koj thawj coj, kuv yog xeem Muas kuv muaj thawj coj, koj yog xeem Vwj koj muaj thawj coj, koj yog xeem Hawj koj muaj koj thawj coj. Mas ua ntej peb yuav sib pab tau mas tsum hais peb tus thawj coj tso. Ces thaum mus hais tus thawj coj ces tus thawj coj tias, o, koj yuav tsum los nrog peb mas peb thiaj ua ib tug tswv cuab rau peb mas peb thiaj li pab koj lawm. Koj los qhaub rau peb nais npab mas peb thiaj pab koj tau ne. Ces muab cov no coj los ua teeb meem tas li, ces peb twb tsis sib hlub lawm. Tom thib tsib yog cai ntawm peb cov ntseeg ntag na. Peb xav hais tias nyob tod cov dab cai peb muaj peb plaub zaug no peb lub neej tsis tsheej tau plaub tsib phav xyoo no lawm ces zaum no peb los ntseeg peb tus Tswv Yexus kom peb lub neej hloov, kom peb dim ntawm dab txoj kev tswj hwm, txoj kev qias neeg ntawd. Tab sis mas thaum peb los ntseeg Vajtswv peb haj yam sib cais thiab no lauj. Nej pom los? Peb los ntseeg mas peb tseem muaj tus dab loj tshaj tus dab cais peb tod thiab no na. Qhab nab tuaj lawm. Koj tsis yog kuv qhab nab ces kuv tsis pab koj, kuv tsis yog koj qhab nab ces koj tsis che kuv li lawm. Ne, peb yuav ua cas khiav dim ntawm sab ntsuj plig thiab? Tsis muaj dim, nqaij tawv los tsis dim, sab ntsuj plig los tsis dim. Vim peb tsis nyob rau hauv txoj lus. Yog peb dim mas yuav tsum yog peb txhua tus hu ua Hmoob no yuav tsum los koom ntseeg tib tug tswv uas yog tus tseem tswv uas seb lub ntiaj teb no lub teb chaws twg vam meej lawv tus tswv tus twg. Tus ntawd los yeej peb tus Vajtswv tib yam nkaus, tsis yog lawv li xwb. Vim nws yog tus tsim ib puas tsav yam, tsis yog muaj nws yeej tsis muaj koj muaj kuv muaj peb tib si. Yog li muaj tus Tswv Yexus Khetos ntawm no, nws tsim tag nrho txhua yam txhua haiv neeg, ces peb twb yog nws cov nws tsim thiab. Ces peb los koom tib tug tswv hlub ntawd, sab ntsuj plig los peb muaj zog, sab nqaij tawv los peb sib koom tau. Hnub ntawd peb thiaj pom txoj kev tshav ntuj los rau peb cov Hmoob. Peb thiaj pom txoj kev vam meej los rau txoj kev ntseeg. Kuv qhia rau nej qhov kuv pom, qhov kuv experience tau 25 xyoo yog qhov no. Kuv ntsia mus ntsia tuaj tsis muaj tus Hmoob qhia txog tej ntawm no li. Nyias qhia kom nyias tau noj, nyias qhia kom nyias tau ntsej muag xwb. Yus qhia qhia yus plaub dawb tag, qhia qhia taub do dus cuag qe taub los yus tsuas qhia kom yus tau noj xwb. Qhov no tsis haum Vajtswv siab. Kuv qhia rau nej, ntshe tsis haum Vajtswv siab no. Vim peb koom tsis tau, peb sib hlub tsis tau, sib pab tsis tau, kev ntseeg sib koom tsis tau ne. Qhov no yog tsis haum Vajtswv siab lawm. Cov kwv tij, es kom nej nkag siab. Yog li ntawd, peb mus saib dua nyob rau hauv 1 Thexalaunikes tshooj 5 nqe 18 thiab 19. Nws hais li no: Thiab ua Vajtswv tsaug rau txhua yam vim qhov no, raws li Vajtswv lub siab nyiam rau nej cov uas nyob hauv Tswv Yexus Khetos. Yam qhia li no yog yam uas haum Vajtswv siab. Yam peb sib koom yog yam haum Vajtswv siab. Yam peb sib hlub yog yam haum Vajtswv siab. Yam peb txo hwj chim yog yam haum Vajtswv siab. Yam peb zam txim yog yam haum Vajtswv siab. Ok, nyob xov tooj cua, nej mej nej lub xov tooj nej hais lus hauv no na. Nej tsum to taub. Nqe 19 nws thiaj hais tias tsis txhob txwv tav Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv. Yog li ntawd mas cov xib hwb cuav mas yog cov tav Vajtswv tus Ntsuj Plig Dawbhuv. Tsis hais lwm haiv neeg tsis hais txog, tab sis kuv hais peb haiv Hmoob na, cov uas txwv txiav Vajtswv tus Ntsuj Plig Dawbhuv ces cov ntawd yog cov cuav na. 100 percent cuav. Yog vim li cas nej ho caum lawv lawm? Yog koj xav tau txoj sia tiag kuv tsis txwv koj na, tab sis koj tau xyuas seb Vajtswv txoj lus hais li cas os. Yog Vajtswv txoj lus hais tias yeej tsis muaj ntsuj plig, yeej tsis caum ntsuj plig, tsis caum hluav taws tseg lus txawv txawv, ces koj mam mus caum os. Yog Vajtswv txoj lus tias yuav tsum raus dej raus ntsuj plig raus hluav taws hais lus txawv txawv, ntiab tau dab tawm, kho tau mob zoo, hlub koj lub neej, hlub koj tus Vajtswv, hlub kwv tij nrog yam koj lub koj lub cev, hlub koj tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws yeej muaj nyob Vajtswv txoj lus lawm. Ua zoo xav no, ua ntej yuav caum nws na. Ok, niam kev txij suab yeej koj muab tus hais lus kom mej ua sab nws hais rau no nws tsis kaw nws lub maij no. Cov kwv tij, cov nkauj muam Yexus hlub, nej paub qhov tseeb los as? Yog li ntawd, nws thiaj hais ntxiv hais tias nyob hauv Loos tshooj 10, nqe 13 14 nws thiaj hais ntxiv hais tias, vim tias txhua tus uas tuav tus Tswv Yexus lub npe thov yuav dim no na. Yog li ntawd koj tsis muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig Dawb Huv nyob koj lub siab, koj tuav Tswv Yexus lub npe thov los yeej tsis pab. Rau qhov Kalatias tshooj 4 nqe 6 yeej tias yog nws muab nws tus tub tus Ntsuj Plig tso peb lub siab no ne, peb thiaj li quaj thov hu nws tias Apas txiv no ne. Meskas txoj lus hais li ntawd lauj. Kev ntseeg tawm ntawm teb chaws Amelikas no tuaj rau Hmoob, thiab tuaj ntawm Fab Kis teb tuaj rau Hmoob. Tab sis ua cas Hmoob ho mus tsis raws txoj kev ntseeg lawm? Kuv hais cov mus tsis raws txoj kev ntseeg xwb na. Cov raws txoj kev ntseeg mas, kuv zoo siab txhawb nqa na. Kuv hais mas hais cov dag xwb os. Cov hais tias hais lus txawv txawv, txhais tau hais tau txhais tsis tau mas cuav no, cov no yog cov dag na. Kuv tsis chim rau nej os, tab sis qhov kuv tu siab tsam ntsis koj kev, koj ev ib kawg Vaj Lug Kub thiab nqa ib hnab thoom hu nkauj lug lawm mus tub tuag teb, thaum ntawd nyuaj koj siab na. Thaum ntawd cov pej xeem koj qhia kom raus dej es dim ntawd, thaum ntawd lawv nyob tom kev tos koj, lawv dhia plhaw los ntawm kev tias, xib hwb, koj twb tias kom raus dej es mus tau ntuj ceeb tsheej xwb no, no peb raus dej peb tsis qualify mus ntuj ceeb tsheej, peb mus ntuj tawg seb koj hais cas lawm. Lawv muab koj vij nkaus ne. Es koj tseem tias, kuv twb mus ntuj tawg thiab ces peb sawv daws mus no xwb thiab. Koj hais tau li cas mas? Nco ntsoov lauj, peb cov xib hwb yog cov muaj teeb meem ntag na. Zaum no kuv coj peb los rau Vajtswv txoj lus dua nqe 14 na. Cov uas tsis tau ntseeg tus Tswv yuav ua li cas thov tau nws? Cov tsis tau paub tus Tswv na, yog kuv tsis tau qhia tej no lawv ua cas paub thov nws na? Paub thov Vajtswv na, paub thov Tswv Yexus na. Thiab cov uas tsis tau hnov dua nws yuav ua li cas hnov tau nws? Cov tsis tau hnov qhia txog txoj moo zoo uas yog los ntawm Tswv Yexus los es lawv ua cas paub nws? Twb yog li no kuv thiaj tuaj qhia rau hauv no. Es txawm yog koj xib hwb los tej koj twb tsis tau hnov thiab ne, koj twb tsis tau paub thiab ne. Nws thiaj ntxiv tias, thaum tsis muaj leej twg tshaj tawm, lawv yuav ua li cas hnov tau? Yog li ntawd, es koj txawm yuav xib hwb tau 40, 50 xyoo twb yuav tuag los yog kuv tsis tuaj qhia no tshaj tawm ces koj tsis hnov es koj yuav ua cas paub na? Tsis yog kuv cem nej na, vim dag dhau ne. Yus twb tsis paub tias yog tus tub ntsuag xwb, luag tsis qhia qhov hauv paus rau yus tiam sis mas yus coj tsab ces yus mus hais ces yus coj yus cov Hmoob mus tag huv tib si, ces mus ua yuam kev tag tib si li lawm. Ces yus mus yuam kev tob dhau ces yus tawm tsis tau los ces yus cia li kav chawj Hmoob mus nkag hauv qhov tuag li. Nej pom los? Zaum no peb mus saib nyob 2 Timautes tshooj 3 nqe 17 na. Vajtswv txoj lus qhia li ntawd kom tus uas ua Vajtswv txoj hauj lwm thiaj paub txhij paub txhua, ua txhua yam hauj lwm zoo. Twb yog li no muaj tej lus ntawm no qhia peb, es kuv tuaj qhia rau peb sawv daws kom peb thiaj paub ua qhov tseeb qhov yog thiab qhov zoo uas haum Vajtswv siab. Tsis yog kuv hais na, kuv lub siab tuaj, kuv txoj kev ntse tuaj, kuv tsis muaj degree dab tsi na. Kuv ib tug neeg ruam na, tab sis kuv yuav tau qhia tej ntawm no uas yog nyob hauv Vajtswv txoj lus. Kuv suav hais tias Vajtswv txoj lus yog txoj uas muaj kev txawj kev ntse, muaj kev tseeb tiag tiag. Yog peb tsis nyob hauv txoj lus peb yeej dim tsis tau na. Vim txoj lus yog leej twg? Txoj lus twb yog Tswv Yexus ntag. Vim li cas ho hais li no? Txoj lus yeej qhia tias Vajtswv muab Vajtswv txoj lus los yug ua neeg no ne. Nej pom los? Kom nej nco ntsoov tias tus tsim ib puas tsav yam yog Tswv Yexus ntag na. Rau qhov Vajtswv hais lus ne, hais li cas tshwm li cas ces txoj lus ntawd yog txoj tsim ib puas tsav yam. Nej mus saib nej yuav pom tias Tswv Yexus thiaj nroo thiab hais txog nqe txog hais tias nws yog tus tsim ib puas tsav yam, tab nws los rau nws haiv neeg, nws haiv neeg tsis tos txais nws. Nej pom los? Tsis yog kuv tus no lam hais nws qhov ncauj xwb na. Zaum no peb mus saib npe ntawv Loos tshooj 8, peb mus saib 1 Kauleethaus tshooj 2 na, yog tshooj 2 na, nqe 10 na. Nws hais li no: Tiam sis Vajtswv txib Vajtswv tus Ntsuj Plig los qhia zaj no rau peb paub, rau qhov Vaj Ntsujplig yeej paub txhua yam uas Vajtswv lub siab xav huv tib si. Yog li no mas koj thiab kuv peb yeej tsis paub qhov tseeb li na, tab sis yog peb tsis muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig nyob hauv peb lub siab mas peb yeej tsis paub qhov tseeb thiab qhov yog hlo li ntag. Yog li ntawd thaum peb muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig nyob peb lub siab lawm mas peb thiaj paub qhov tseeb thiab qhov yog, peb thiaj paub ua haum Vajtswv siab. Twb yog li no, es peb yuav tsum rau siab ntseeg qhov yog, ntseeg qhov tseeb kom peb dim tiag tiag. Kuv qhia li no, mas tej zaum cov yuav hais li cas los muaj, tab sis kuv tsis xav li cas rau nej. Nej yuav sau ntawv li cas tuaj rau hauv YouTube hais txog txob thuam kuv los kuv ua Vajtswv tsaug, thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej kom nej nkag siab qhov tseeb. Rau qhov tsis yog tim koj na, tim cov xib hwb qhia ua ntej no lawv tsis kawm qhov tseeb qhov yog. Xws li kuv paub Thaib teb yeej muaj cov tsev kawm txog sab ntsuj plig Pentecostal yeej muaj na, tab sis peb cov Hmoob yeej tsis mus qhov ntawd li, mus qhov uas yooj yooj yim rau peb xwb, rau qhov qhov mus ntseeg ntsuj plig ntawd tsis yooj yim rau koj thiab kuv peb. Kuv yeej paub li ntawd, tab sis yog tsis yooj yim rau koj thiab kuv peb, yog peb tsis mus qhov no peb yeej tsis dhau mus ntuj ceeb tsheej tib yam nkaus. Qhov ntawd yog koj txiav txim kheej na. Rau qhov yuav mus ntuj ceeb tsheej los yog koj tsis mus los yog koj, qhov ntawd yog koj lub. Xib hwb Vaj Pov Tsuas qhia tias yam uas nyuaj tshaj plaws rau koj thiab kuv peb yog yam yuav coj tau koj thiab kuv peb mus ntuj ceeb tsheej, yog peb ua tau li ntawd. Yam yooj yooj yim rau koj thiab kuv peb, yam ntawd yog coj peb mus rau lub ntiaj teb no xwb, qhov ntawd yog koj xaiv na. Es yus txhob muab qhov yooj yim coj los tawm tsam qhov nyuaj, txhob muab qhov nyuaj coj los tawm tsam qhov yooj yim khav theeb, tsis yog. Kuv hais no kuv tsis tau khav theeb tias kuv paub tshaj nej na, tab sis kuv hais tias cov cuav mas lawv tsis mus raws txoj lus na, lawv mus raws lawv txoj kev txawj kev ntse ntiaj teb no, lawv mus kawm tom tsev kawm ntawv los na. Ces kuv coj peb mus saib qhov tias cas kuv hais tias tsis mus raws txoj lus mus txog kev txawj kev ntse. Muaj ob tug xib hwb uas cev Vajtswv txoj lus nyob rau ob lub tsev kawm ntawv los yog university los yog hais tias มหาวิทยาลัย. Nkawd puav leej yog professor qhia Vajtswv txoj lus theology, tus txheej txheem qhia txoj lus ntag. Tab sis muaj ib tug yog kawm ntawm tib neeg. Tus xib hwb yog tib neeg qhia xwb, tsis muaj ntsuj plig. Ho muaj ib tug mus kawm ntawm sab ntsuj plig uas yog muaj ntsuj plig. Ob tug lus no mus kawm ntawv los mus los qhia Vajtswv txoj lus qhia tsis sib thooj, qhia tsis zoo ib yam. Ua li koj yuav xaiv tus twg ua koj tus xib hwb qhia koj? Qhov ntawd koj mam xaiv na. Tab sis xib hwb Vaj Pov qhia rau peb hais tias kuv xaiv tus uas kawm ntawm sab ntsuj plig. Rau qhov kuv xav kom peb pib ntawm sab ntsuj plig mas xaus ntawm sab ntsuj plig, peb txhob pib ntawm sab ntsuj plig mus xaus ntawm nqaij tawv no na. Peb pib ntawm sab nqaij tawv mas peb tsum xaus ntawm sab ntsuj plig, peb txhob pib ntawm nqaij tawv mus xaus ntawm nqaij tawv no na. Nej puas to taub? Twb yog li no, peb cov Hmoob feem ntau ces peb pib ntawm ntsuj plig tab peb mus xaus ntawm nqaij tawv. Txhais li cas? Thaum ntej mas Vajtswv ua hauj lwm rau peb mas peb mloog na, ces peb ua raws ntawd na, raws li tus ntsuj plig qhia, raws li txoj lus na, ces peb tsis yuam kev, ua ntev mus ntev tuaj ces o, neeg nyiam yus, neeg pab yus, neeg txhawb yus ces txawm cia li dab ntxwg nyoog nkaus lub tswv yim los kom noj nyiaj lauj, mus tham hluas nkauj lauj, xav ua tus thawj coj lauj ces ob lub tswv yim no los ces puas tsuaj hnub ntawd. Vim koj tsis ceev faj. Nej sim mus taug cov xib hwb uas qhia tau zoo, sab nqaij tawv sab ntsuj plig tib yam nkaus. Qhov lawv poob thiab lawv puas yog poob qhov ntawm no nkaus xwb. Yog lawv kawm ntawm sab nqaij tawv tab lawv xaus ntawm sab ntsuj plig mas lawv tau thov Vajtswv tsis txhob nkees, ces tej kev sim ntawd yuav tsis nyob rau ntawm lawv, ces lawv dhau na, ces lawv xaus sab ntsuj plig ntag. Txawm yog kawm sab ntsuj plig los xaus sab ntsuj plig ntag, ces lawv yog tus tau lub mom kub cev khaub ncaws dawb, tau lub hwj chim ci ntsa iab, tau txoj sia ntev mus ib txhis, tau tus dej uas ntws hauv plawv ceeb tsheej los haus tas tsis paub ploj tsis paub tuag, tau noj tsob txiv ib xyoos txog 12 phaum paj txiv 12 phaum txiv, tsis paub laus tsis paub hluas, zoo nkauj zoo nraug sib xws. Txoj kev no tsis yooj yim rau peb txhua tus, tab sis peb tsum nco qab ntsoov hais tias Tswv Yexus ua tus qauv rau peb. Txawm yog nws twb yog tus Tswv los nws tseem yuav tau rau nws ntsuj plig, rau nws hluav taws, rau nws dej, ces ntsuj plig tseem coj nws mus cob qhia tom roob vaj sab qhua 40 hnub 40 hmo thiab. Txawm yog nws twb yog tus Tswv los nws twb yuav tuag, tseem tso plaub tug tim tswv los tu nws thiab. Peb txhua tus yeej paub txog qhov ntawm no zoo. Yog koj xav tau txoj sia ntev mus ib txhis li Tswv Yexus Khetos es koj tsis poob ntsej muag no ces koj yuav tau ua li Tswv Yexus ua. Puas nkag siab? Yog koj ua tsis tau Tswv Yexus ua ces qhov ntawd yog koj hauj lwm. Coob leej ntau tus peb cov xib hwb Hmoob yeej tsis kam mus qhov no li. Mas lawv hais tias, kuv twb raus dej ces kuv tau ib puas tsav yam lawm mas kuv noj qab nyob zoo tsis muaj mob muaj nkeeg tsis muaj kev sim siab ces kuv yog qhov tseeb lawm. Ho koj li mas, o, koj raus nws dej, raus nws ntsuj plig, raus nws hluav taws, kab lus txawv txawv, tab sis mas koj thov npab rau ntiab dab tawm, tab sis koj muaj teeb meem ntau tsav ntau yam, koj muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv ces koj tus Vajtswv tsis yog tus tseeb. Dab ntxwg nyoog muab cov no los nkaug koj ntag na. Txhob chim rau tus cem koj ntawd. Koj yeej paub tias lub sij hawm ntawd koj nyob tom roob vaj sab qhua no, koj mus ntseeg lawv dab tsi? Tsis xaus nws nqaij tawv na. Yog li cas tsis xaus? Koj tsum tau teb tias Tswv Yexus mus li cas kuv mus li ntawd. Ciaj los ciaj ntawm Tswv Yexus lub npe, tuag cuag Tswv Yexus lub npe. Txawm yog kuv yeej los kuv swb, kuv swb los kuv swb, ces koj yeej dab ntxwg nyoog tam sim ntawd. Nej puas to taub? Vim li cas tias yeej tam sim ntawd? Nws txawm liam koj los koj twb tsis ua plaub rau nws ne, ces nws nqaij tawv cia li tsum xwb. Nws cem koj los koj twb tsis cav nws ib los ne, ces nws cia li tsum xwb, koj twb yeej lawm. Dab ntxwg nyoog poob ntsej muag ces tawm plaws ces nws tsis muab sib cem koj ces nyob hluas. Ces koj yeej tag nrho, koj yeej sab ntsuj plig nqaij tawv tag nrho tib si. Amen. Nco ntsoov na, kuv xav kom peb Hmoob ua zoo xav. Tshwj xeeb tshaj yog cov kwv tij neej tsa nyob rau Nplog, Thaib, Nyab Laj, nej tuaj kawm tim sab Thaib teb, Yog nej tuaj ncaj tau tus xib hwb tseeb ces yuav pab tau nej rov qab mus txog tsev, nej mus pab tau nej tsev neeg ua ntej, pab tau pawg ntseeg loj hlob vam meej ntws sab nqaij tawv sab ntsuj plig. Tab sis nej tuaj ntsib yog cov tuaj qhia nej yog tus xib hwb cuav ces nws cais tus ntsuj plig tawm, nws cais txhua yam nyob Vajtswv txoj lus tawm ces nej rov qab mus cais ces nej nyob qhov qub ua ib tug neeg ruam. Ua neej nyob, neeg lub siab xav kom yus ruam xwb na. Lawv tsis xav kom yus ntse, es kom yus ruam yuav lawv qhev xwb, nej puas to taub? Dab Ntxwg Nyoog lub siab nws ib yam li ntawd. Nws tsis xav pub kom peb Hmoob no paub txog txoj kev uas yuav ntseeg ciaj sia kais rau nws Vajtswv lub teb chaws ntuj ceeb tsheej, tab nws xav kom peb nyob nws qab xib taws kom nws tsuj peb tas lub sij hawm. Nej puas to taub? Twb yog li no, peb Hmoob tseem yuav zoo siab rau qhov uas nyob hauv qab xib taws ntawm dab Ntxwg Nyoog tseem khav qhab nab tig xav na cov kwv tij na, xav zoo zoo, qhov tseeb yuav tsum nyob txoj lus na. Txoj lus nws muaj yim fab na, qhia meej meej rau nej. Yog tus neeg tsis muaj ntsuj plig nyob nws lub siab, nws tsuas qhia tau ib qho xwb, nws mus tsis tau tag nrho yim fab. Tus ntoo khaub lig muaj yim fab tib yam nkaus. Peb txhob khav peb txoj kev kawm, tab sis peb khav zeeg tias yog muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig ces peb ua tau, yog tsis muaj ces peb ua tsis tau xwb. Nej puas paub tias Tswv Yexus 12 tug thwj tim nrog rau Tswv Yexus lawv muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig puv npo no nej puas paub? Lawv tsis zoo li koj kuv peb na. Cov Falixais Xadukais, lawv yog cov pov thawj hlob, lawv coob kawg nkaus, lawv tsis muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig lawv ua tsis tau dab tsi li. Yog li ntawd lawv thiaj li ua phem ua tsis zoo rau Tswv Yexus 12 tug thwj tim nrog rau Tswv Yexus lawv tib si. Yog li ntawd nej tsum paub tias qhov tseeb yog tseeb, qhov cuav yog cuav. Txawm yog koj yuav tua neeg npog nroj ntsuab los koj yeej mus tsis tau Vajtswv teb chaws. Yog koj tsis muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig qhia koj, koj ua tsis tau dab tsi li, kuv tib yam nkaus. Txhua yam hauv Vajtswv txoj lus yog qhov tseeb. Kuv muab Vajtswv txoj lus los xaus li no txhawb nej lub zog li no xwb. Kuv thov Vajtswv xaus, koom siab nrog kuv. Me tus Tswv, koj tsaug rau koj txoj kev hlub uas koj tau pub rau peb neeg ntiaj teb txhua txhua haiv neeg. Tus uas txaus siab los cuag koj, ua raws li koj hais, ua raws koj qhia, ua koj tej lus sam hwm ces yuav dim los koj teb chaws ntuj ceeb tsheej thiab tau txoj sia ntawm neeg mus ib txhis. Tau lub mom kub ces khaub ncaws raws li koj cog lus tseg cia, yuav tsis txaj muag rau leej twg. Nws yuav nyob hauv koj, koj yuav nyob hauv nws. Ntuj ceeb tsheej yog koj li yog nws li, ntiaj teb yog koj li yog nws li, puag hauv nruab tiv txwv yog koj li los yog nws li. Tab sis tus tsis mloog koj lus, tsis ua koj tej lus sam hwm, tsis ua raws koj tej lus nkaw tseg, tus ntawd yuav tsis tau dab tsi, rau qhov nws tsis nyob rau hauv koj, koj yuav tsis nyob rau hauv nws. Tej kev cog lus yuav tsis los rau nws ib qho hlo li. Tus Tswv, thov koj pab peb cov neeg Hmoob, yog ib haiv neeg uas tawm tsam thiab tsis lub siab ti ti, lub siab me me, txawm yog dab tsi npaum li cas los tseem tsij rau tom dab. Peb twb tias peb ntseeg koj tab sis mas sawv daws tseem nyob rau dab txawm qab xib taws tswj hwm sawv daws thiab, tseem muab qhab nab coj los ua qhov loj thiab. Tus Tswv, thov koj muab qhov no rhuav tshem hnub no mus, es pub kom peb cov Hmoob los sib koom tau ua ke. Txawm yog lub npe li cas los xij tab sis peb paub tias koj yog tib tug xwb tsis muaj ob tug, es koj hlub peb, koj pab peb, kom peb dim, thiaj thov los ntawm Tswv Yexus koj lub npe. Amees.